Jishu Khristawui ringkhuileiya zimikshowui ngathor, Vareli khorumra da rākazip kahaiya yarui saikorali latluishitda Khristawui mingli ringkaphāwui salam sāda lei. Arui ngathor ithumna machukrumki kaji tuipongna lumashan katheiva. Lukhamashan kaji hi khili ho, hi kachiwui eina haophok, kala ithum kathāda lumashan katheiva akha sāra, lumashan katheiya mi akha kathāda sāra kajiwui maramli ithum machukngarumra. Punnakha seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, ningshida masot maluishitda lei. Nawui tui nganāngarum khavai samkaphang atam hiwui vang. Arui pung hili, nawui khangachon kapona. Ithum avāvawui darkar kasā khavāt nana theiya. Manglā Katharana ithumwui wuklung kapeomida, nawui lukhamashan ithumna hiyākha samphangai chang kaji phaningkhui luishit ngasakmilu. Kala ithum avāvana nawui lukhamashan samkaphang thāda, ithumwui achina sāda khalei mibinglila lumashan theishap khavai ithumlila kha tamchitheimilu. Lukhamashan leikashina pemkahaiya mi akha sāda nawui naona kaji ithum otsak eina phongshokshap khavai pangshap samkaphanga pung ngasāngasakmilu. Ithumli kha tamchitheimilu. Ithumli phaptāshingkakhui khalei ngasakmilu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Lukhamashan kaji hi khili hokhala jiakha, kachikathā mi akhana khanangda, chotda, kazāda, yāda pamda khalei atamli, ina yangvālaga chitheilaga, ya, lumashanna chang, wuklungwui ngaphaoda khalei chi, ya, lukhamashan, ya, na kazāhaira chang, ya, nali lumashan da wuklungna ngaphaolaga, sai, ina khi sāmipaida lei, nawui kakhanang chi ina kathāda khāngkhuimipaida leikhala da otsak eina vākhāngkhui khangachon kaji hili lukhamashan da hoi chi. Hi kachiwui eina rākhala, lukhamashan kaji hi kachiwui eina haophokkhala jiakha, Bible wui athishurda Varivarawui eina haophokki chi. Lukhamashan kaji hi, lumashan kathei kaji hi, Hebrew wui tuili rakhum da, Old Testament eina rakhum da kahāng hi khikhala jiakha, lukhamashan hiva shanao akhawui naopumli kahāngna chi. Shanao akhana naopumli nao vailaga pharākakhuiya nao hili lumashanda, lumashanhaida leishimilaga, ya, mashimān ngasakmara. Nao hili kharinga da mi akha ngasāngasakra, mapung kaphā nao akha da pharākhui ngasakra da vaida khaleiya avava hina naopumli leida leilakha eina, inao hiliva i lumashanna, mashimān ngasakmara, masāzang ngasakmara, masheishing ngasakmara jihaoda, awui lukhamashan phaningkhami pa hina yuilaga, nao vaida leilaga, mashaipaima kaji chi, shaingailāklala i mashaimara da khānghao. Mashaingailāk sālala, hai, hi mashaiakha masāpai phalungki kajina jihaoda, naowui vang phaningmilaga, ei thākha i mashaimarali da sacrifice kasā. Lumashanhaida. Ina hi hāngda khalei ava ngarā, nao vaikhui kahai, pharākhui kahai ithumna phaptai. Nao akha hili mirin mira, kala mirin hi mapung phāngasakra, mirin hi mashimān ngasakmara, mirin hi masheishing ngasakmara jihaoda, ina ava akha sāda lumashanhaoda, mapharāranglakha eina, kala pharākhui kahai thilila, ili mashaingailāk kaji, ari lapai, kashak kazā lapai, inaowui vang da phaningmilaga shaihao. Ina shaingailāk kahaiya ayur chila, naoli sāzā khavai leiya jiakha, i mashaiakha da ina khamhao. Chieina lukhamashan kaji hiva, ava akhana awui naopum eina shokda khaleiya nao chili leikashi lumashanhaida ali mirin mikhavai hotkhanā kaji hili lukhamashan da hoiya da hāng. Rakhum kaji chi, chili kahāngna chi. Bible na lumashan kathei, lukhamashan da kahāng chi, chili hānga chi. Chieina, hi Varivarali kathāda haophoka da hāngra khala jiakha, Atang Exodus wui 34 li pāshok kahaiya tuipam chiwui athishurda, Mosesna Israelnaobingli Canaan ngalāngli thanzang khavai da zatda khalei atamli Varivarana Mosesli Sinai kaphungli kālaga ningkhami tharā hi lungphekli kapisangmi kajina. Ana chi kakapikhuida khalei atamli, hishongva nothā kahai Aaronna ngayurlaga leida khalei Israelnaobing hina, Mosesva mahanunglākthura, atam sāngna zanghaira, a maungluiki kaji lapai, ithum khipāli khorumra? Ithumna khorum khavai azak eina katheiya meomlu semmilu jihaoda, athumwui leida khalei sinābing hi ngarumkhuiserlaga, seinao akha semkhuilaga chili khorum pam kasāna. Moses hanung chieina sinā eina semkakhuiya sei chili khorum kasā ungtheilaga malung vātna haida ngapok haikahaina. Chieina Varivarana latluishitta, aruila Sinai kaphungli kāphālu Moses. Kapiluishitra. Lungphek khuikālu. Ningkhami tharā ina kapimiluishitra jihaoda, ei da, a hi kāra kaji atamli Mosesna Varivarali ngahāna. Da Varivara, na kaji hi nawui aming khipā holāk khala sai, na kaji hi khipālāk khala, kachitheimilu da kapona. Ancient world li athumwui atam chili, mi akha hi khipākhala kaji hi aming eina theisai ji. Ithumwui awo ayi thotlila, kachikathā ithum mi azak matheilāklala ali mipā chi, ali yar teo hoi ji, jiakha, o, mi hi teoda leira da khuida. Ali mai teola hoi ji, jiakha, o, awui amai chi teo kaji chānda. Miwui aming hi eina a khipākhala kaji chi theikhangasak chithāda, Mosesnala Varivarali, nawui aming hāngmilu, na hi khipākhala nawui aming eina, nawui aming chi hina jiakha chi, o, hi Varivara chi ali theida i theira, ili hāngmilu da pohaida Varivarana hāngmira, iwui aming nali hāngmira. Chieina Sinai kaphungli kakā atamli Varivarana hāngkashok katuina. I khipākhala ina nali chitheika. Proho, Proho da Hebrew tuili Yahweh. I chi ina. I chi ina. Chi kathākhala jiakha, lumashan leishi kathā. Pāshok kahai chili tuipam tarā kazanga, iva malung mavātzarmana hi, i chi kuplāk eina mavāmara. Kha aruiwui topic wui athishurda lumashan kathei kachili khuiki kajina. Varivarana kahāngna, i chi ina, chiva lumashan leishi kathā. Chieina ithumnala seihā sāakha, o lumashan leishi kathā Varivara, lukhamashanna Varivara, lumashan katheiya, lukhamashanna pemtingkahai Varivara da ithum Varivarali address sāya. Chi kachi eina rāda, hiwui eina kharāna. Chiwui vang, Psalmist nala, ithumwui Varivara hiya lukhamashanna Varivarana da kahāngna. Lukhamashan kaji hiya Varivara khalattana, i chi ina, lukhamashanna Varivara china. Iwui aming lukhamashan hoi. Lukhamashan kaji iwui eina haophoka kaji hi ana hāngkachitheina. Chieina Varivarana lukhamashan kaji hi i chi khili compare sākhala, hi khili praman sākhala jiakha, ava akhana nao akhali, awui naopum eina kashok nao akhali lumashan khami, hikathāna iwui lukhamashanva da hāngchithei kaji. Chieina ithumna Old Testament li Hosea 13 wui 8 li khi hāngkhala jiakha, ava akhana awui nao, singom anaoli masāzi khavai da ali protection khami kathāna. Ava akhana awui naoli masāzi khavai da ngākkhamiya chikathāna, lukhamashan kaji chi. Kala Deuteronomy 32 wui 11, 12 li, khalāng avana anao chili yangsangkhami sāda awui naongarāwui atung chili paiung paivā sālaga, iwui nao hili mashimān ngasakpai, khikhikhana masāzi ngasakpai da yangsangkhami kathāna. Isaiah 66 wui 13 lila kahāng, ava akhawui lukhamashan kaji hiva naongarāli ninglumtur eina okthui khavai yangkhami kathāna. Chieina lukhamashan, Varivara kaji hi awui lukhamashan hi kathākhala jiakha, nao akhali ava akhana lumashan haida, leishi haida, mashimān khavai ngākkazat kathāna da hāng kajina. Lukhamashan chi chili hoiya da Bible na hāng. Israelnaobingwui mirinli lukhamashan kaji hi Varivarana kachungkashida sāchithei kajina. Varivarana, ina nathumli leishi, aming eina hokhui kahaina, iwui kahāng nganālu, chilala ngakaishi shon. Hi masālu chila sā. Sai hi mashi sālu chila masā. Israelnaobingwui mirinli Varivarali kachungkashida ngakaishi kaji, yetpam kaji, thālala Varivarana kahāng, iva nathumli leishiya. Iwui lukhamashan hiva katang mavaimana. Aruila lumashanfui, leishifui chida khanang haira, ya Varivara jiakha vālaga vākhangkhui. Yangvālaga Israelnaobing khanang haira jiakha, ya ina nathumli malaipairala, aja ithumwui theme song sāda leida. Varivara ya mamalairarmana. Varivara iva mamalairarmana. Ithumna aja ina semkhui kahaiya iwui naongarā hili, iwui ming eina hokhui kahaiya iwui nao hili, iva mamalairarmana. Isaiah 49 wui 15 li kahāng thāda, na mangda khalei nao chili avavana malaishap sālala, Varivara iva mamalaimana. Ava akhana na mangda khalei nao hili maleishisa, malumashansa chi sāmaraola? Ila ava akhana. Ila ili Varivarana naopum khamong shomida, nao vailaga pharākakhui ava akhana. Ina iwui naoli leikashi hāngkhavai malei. Iwui naoli lukhamashan hāngkhavai malei. Chieina Varivarana awui lukhamashan kaji hi khili pandam sākhala jiakha, ava akhawui naoli leikashi chili pandam kasāna. Chiwui vang eina okathui hili lukhamashan da Varivarana hāngda khalei pandam khavai hi khangatei khikhali mapandam. Ava akhana naoli leikashi, naoli lukhamashan kaji hili pandam kasāna. Chithākha eina Israelnaowui mirinlila Varivarana i nathumli lumashanna da, ya okathuiwui ava china awui naoli malaisālala, iva mamalairarmakho, mamalailākmara. Mikumowui lukhamashanlila Varivara sāhaoda ana mataimeiya kaji chi ana phongkashokna. Varivarana mikumoli morei kaphunga hiwui vang lumashanna haoda awui naoho naomayara Jishu Khrista chihorāya. Lumashan haoda chihorāya. Kala Jishu Khristana okathui hili rālaga anala tākam eina lumashanna kaji hi awui mirinli, awui ministry li kachungkha chithei. Matthew, Mark, Luke, John leida khaleiya gospel li ithumna khararchan kachungkha shāya. Jishu Khristana ministry kasā atamli mik ngapeoda khaleiya chili Jishuna yanglaga lumashan haoda vānmi, mik rakngasaka da zangda. Khanangda chotchāng kahaiya pa chili Jishu Khristana lumashan haoda ali kankhuimi. Lumashan haida mi 5000 chili lāngda kazipda khalei chi zathai haira jihaoda athumli yanglaga Jishu Khristana lumashan haida kashak kazā ngaranmilaga thochir ngasaka. Phei kateka chili Jishuna lumashan haida ali zatngasakluishita. Lumashan haida awui vang kaphā sāmihaowa kaji hi Jishu Khristawui ministry li proof sāya. Chimang maningla hakmeithui kaji Jishuna lukhamashan phongkashok hi cross li phongshoka. Ina morei phungda leilakha Khristana iwui vang thimiya, Romans 5 wui 8 na kahāng. Lumashan haida awui khayon maleilala, awui sāyon kahai maleilala, maphungngayilala, i kaho hili lumashan haida, ana mathimiakha, ashee mashokmiakha, ngayailei i hi huikhami masamphangpaiki kaji kahaiwui vang, iwui vang eina thimihaowa. Jishu Khristana cross li thikhami hi lukhamashan phongkashokna. Ili huikhui khavai lukhamashan phongkashok. Hithāda Varivarana, Jishu Khristana lukhamashanwui mangā eina ithumli tarākha apong eina chitheimi kahaina. Ithumwui mirinli mashankhuilākda lei. Yo, iwui mirinli Varivarana lumashanmida i hikathā samphangda. Varivarana ilila lumashanmida ishi shimkhurli hithāda. Mirinli testimony mangavālāk haira do. Na Varivarawui lukhamashan mamazap yanglāk haira nawui mirinli. Mamachukhuilākda leikhala. Varivarawui lukhamashan phongkashok, Jishu Khristawui lukhamashan phongkashok hi ya, lumashanna, chilaga matang kajina, otsak zangda sāya. Otsak zang jina. Chieina lukhamashan kaji hiva, mili yanglaga, theilaga, ya, lumashan da matangmana je. Lumashanna jiakha, chiwui athishurda, otsak eina zanglaga, awui vang kaphā sākhami, thaida khaleipa chili, ya, a thaina haira dei chang, lumashanna da matanghaila, thākha, thokhavai khi sāmipai ina, thongasaka da sāmi. Ya, a khanang kazā haira chong, ya, lumashanna, vānkhui ngasakngai chang da phaninglaga, thākha vānkhuikhavai ina khi apong sāmipaida leikhala da, otsak, action eina zanglaga kasā kaji hili lukhamashan da hoya jina. Lukhamashan kajiwui opposite hi khi da? Kachar jiakha awui opposite hi kazik jida ithumna. Kakhā jiakha kashim jidala opposite hi. Lukhamashan kajiwui opposite chi khi da? Lukhamashanva, ya, lumashanna jilaga otsak eina vākhangkakhuidala. Thākha awui opposite chi khikhala jiakha, theirek kahai, theikharek, kazāda lei jila theirek hao, kazāda lei jiakha matheimilui kaji, lukhamashan maleithuda, a ningkhānranu, kaphā sāki kaji chi makaphā einala sāmipai, khuishailu, ningkhānranu. Hi opposite na chi. Bible na ithumli tamchitheida khalei 1 Peter 3 wui 8 pāshok kahai china kahāngva, nathum akha eina akha lumashanmingaroklu. Lumashanmingaroklu. Matheikhami masālu. Malangsohailu kajiva, matheikhami masālu. Mi akhana avānao akhana khanangda lei, chotchāngda lei jiakha, theirek hai machilu. Matheikhami masālu. Nawui langkasona mayuihailu. Kha lumashan leishimingaroklu. 1 John 3:17, 18 pāshok haira. Chinava, nana avānao akhana khanangda chotchāngda khalei theilaga, theirek haira jiakha, malumashanmithura jiakha, kaphā masāmithura jiakha, na Khristali leikashina kaji hi kakapikna. Hāngkakhaningna. Na otsak eina masāmana jiakha, nana i Khristali theiya, awui leikashi ina theihaira, ila ali leishiya kaji hi sākakhaningna. Nawuili mashun malei. Chi kakapikna jihaoda. Arui ithum otsak kayākha ithum mashungkhala check sāra. Paul Ekman kaho psychologist pa china kahāng, lukhamashan kaji hi ayur mati eina sāpaiya. Number 1 li, familial compassion da, familial da, shimkhurwui alungli lumashanmi khangarok. Ishi shimkhurda, ishao, isha, igahara, ipreiva, inaongarā, o awo ani da, ina ringrumda khalei. Iwui shimkhurwui alungli lumashanmi khangarok kaji ayur akha. Akhana familiar compassion da, familiar da, thāda iwui athei asā, iwui theikhamasuinaowui alungli lumashanmi khangarok. Kakathumali stranger compassion da, ithumna matheikhamasuiya mili lumashanmi khangarok. Matheimasuilāk kaji mili lumashanmi khangarok. Khamatiyali sentient being compassion da, thāda semta kahaiya, Varivarana semta kahaiya kharing ayur kajibingli lumashan khami. Hi ecological concern vākna. Aruiva i makhamatiya point va hili masingmara. Kha hāngkahaiya kathum hili rinra. Hi mikumowui relationship, ithumwui khangashikwui apongli compassion sāki jihaoda i practical sālāk kahai eina i machukngarumngai kajina. Ithumna aja okathui hili yangshanlaga theida khaleina. Kakhanang kachotna pemngarokda khalei. Kakhanang kakazāna pemngarokda khalei. Kathi kasāra shimkhurna pemda khalei. Chara tāda shimkhur leida khalei. Ya, lukhamashan, lumashanpai kahaiya ithumwui mirinli circumstance pemda khaleina. Hili lumashanda otsak eina response kasā tarākha lei ithumna theiya. Kachungkha lei, chiwui ngachaili. Ava avā makhaleiya, orphan. Ava avā maleithu kaji naongarābingli lumashanna da orphan home kasho tarākha leida, Tangkhulnaolila leipapam. India liva aming phaomeithui chi jiakha Mother Teresa na haophokda khalei. Ava avā makhaleiya naongarābing chili, orphan bing chili nganaokakhui, hi lukhamashan akai akhana. Aja ithum Tangkhullila orphan home tarākha leida khalei. Kachikathā ava akhawui wuklungli, ya, ava avā maleila leida khaleiya, ali ruikhui khavai makhaleiya nao chili da lumashanmihaida, i paisa maleimana, nganaokhui khavai ili pangshap malei, thālala lukhamashanna thāda pemhaida, ya, khipākhana manganaokakhuiya nao ili lumashanna nganaomika kaji tarākha lei. I orphan home khani kathumli i khangasun lei. Ina, ya, nashi naongarā hi hiyākha kachi mamei kathāda rātākhala jiakha khararchan hāngngarokta. Nganaokhui khavai paisava maleimana. I lan leihaida khanganao maningmana. Kha, nao chili yanglaga lumashanna haida chida. Ya, khipāna nganaora? Herkahaiya nao, horkahaiya nao, shimkhurna manganaorarmana, manganaongaimana, ali nganaokhavai mi maleimana da haikahaiya nao chili thāda shimān ngasakrala? I lan maleimana. Thālala i lumashanhaida i nganaoki kajina. Da thāda khuikasamna. Chida. Lukhamashan chi. China chi. Ara number 1 li, shimkhurwui alungli ithumna kathāda lumashanpaikhala yangsa. Shanaobing hili hithāda hāngda, ithum shanao kaji hiva caregiver of the family jida. Shimkhurli care khuikhamibingna jida. Caregiver. Ithumwui shimkhurli caregiver na ji shanao kaji hiva. Kala society wui alungli kinkeeper da athei asā ngasun khangasakna ithum shanao hi. Chiwuivang eina chi ithum shanaobing yanglu. Katā ramwui lara chili fusangsā. Shimkhur athei asā hi society wui alungli ithumna ngashik ngasakda khalei. Ithumna aphang chi phāzatda khaleida lei hi. Ithumna kinkeeper na ji. Chieina, shimkhurwui alungli ina caregiver akha sāhaoda, iwui shimkhurwui alungli khipāli ina care mira? Lukhamashan kaji hi, mayarnaoliva shanaona theimeiya, jida. Chiwuivang eina Varivarānala shanaoli compare kasāna wo. Mayarnaoli, iwui lukhamashan hiya mayarnao akhana shanao akhali leikashi da mahāngmada. Ayala ithumli tamchitheimi kahai, lukhamashan, or emotional wuklungwui eina khangaphao kaji, mayarnaobing makhalei thāi, khaleiva leikho, kha expression hi shanaona theimeiya da matuida, tamchitheida. Ithum shanaobingna wuklungwui khangaphao hi mataimei kajidala. Chiwuivang eina Bible nala ithumli chi kachizana wo. Varivarāwui lukhamashan hi ava akhana naopamli vaida khalei kala pharākhuida khalei nao hili lumashan khami kaji hili chili compare kasāna wo hi. Chieina shimkhurwui alungli lukhamashan kaji hi khipāna phap tāmeithuira khala jiakha ava ina phap katāna. Avāli langmeida ina phap katā. Avābing phap matāmara. Nao akhali lumashanna kaji mei mayāya, khisāda na malumashan kida, nala lumashanlākra. Kha ina kahāngna ishipāli. Nana naoli leishiya lumashanna kajili langmeikharda ina lumashanlākda leira. Khiwuivang khala jiakha, iwui ashee, iwui hi, asā hili naplaga pamlaga pharākakhuiya nao sāhaoda, ina maleishimeimarao mala da ina khangahānda. Nana maleishimana kaji maningmana. Kha, ina leishimeimarao, ina lumashanmeimarao, hiwui apongli ina theimeimarao, iwui eina shokhaomo. Chiwuivang eina Varivarānala lukhamashan, awui lukhamashan kaji hi shanao ithumli compare sākhamina. Chieina ithum shanaobingna shimkhurwui alungli lukhamashan hi, caring hi kathāda khuimi, igaharali lukhamashan eina, naoli lukhamashan eina, makhanang makhazā khavai, shimkhurli kakhanang kakazā zangakha, chili care kakhui ithumna sāki kajina. Chi ithumwui responsibility na. Shimkhurli awo ani, preinao sāhaoda ithum awo ani, awo ani ringda leiakha, nawui awo chili, nawui ani chili, in-laws chili yangki kaji, khipāda ina responsibility hi. Ina khuiki kajina, ithum shanaobing hina. Achichāwui avali avāli maleishimei do. Igaharawui ava avāli leikashili langmeida, nashāva nashāvāli maleishimei. Ila atam akhali chithāda, i maphaningkhuisāmada atam akhali. Mother's Day rākha, ishāvaliva thingkathumwui phahon lomikida i mashivāmmada. Lomiphāna kahai, awui ningkachāng chi sāmira. Kha Ishāni pa hiliva thingkathumwui lomiki kaji ishi vāmkahai thāhaoda. Chieina ina Mother's Day akhali ishipāli ngahānda. Na nashāvali awui darkar akhawui vangna da na lupā na 5000 da spend masāmirara to kaji eina. Oish! Awui darkarna jiakha 10000 la sāmishappa vai. Oh, ina ishāvali sāmikhangai thāda, igaharala ashāvali sāmingaili da. Shanao ithum hi, ava, iwui avaliva lumashan thei jidala, ishāvāliva lumashan thei kajidala, ishāvawui darkarva lumashanhaida chipemmingai kajidala, ishāvāwuiva chipemmingai da. Iwui chinaongarā pharākhangaruma da, ishi apāli, ishi ameili, ikatuivali, ishāchonni da, iwui lan mikida i mangangmada. Athumwui kasak chili, ya lumashanna, i khangkhui ngachonsana da, i khangkhuikida kasak khikha maleimada. Kha, igaharawui shimkhur kaji tharanliva, mamikharar ngavāhaowa. Leikashiyabing, nawui mirinli machithā, aja Tangkhulli hi tarākha matuingarokta. Shanaobing hi shim pānhailaga, preiva shi shimkhur onthuikahai matuiya. Preivawui ram onthuikahai matuiya. Iwui eina marā chi. Preiva iwui eina kashok maning. Chi gaharanala, nashi shimkhur mangli napsai shiva chila. Maningmana wo. Preiva iwui aning makakāwui einana. Iwui lukhamashan mapung makaphāwui vang einana. I hi lumashan katheivana jiakha, iwui shimkhurli, ishāva ishāvāli, iwui chinaongarāli ina mikhangai thāda, sākhami thāda, iwui ani chili, iwui awo chili, kala iwui shimkhurna da leida khalei gaharawui shimkhur hili ngarai kachā lukhamashan leiki kajina. Chithākha lukhamashan hi mapung phāpai dala. Leikashiyabing, ina hithāda machukkhuiya. Ithum, ili Varivarana somida, iwui nao da leiakha, iwui nao da khalei hi, ringkaphā tharanli, iwui naowui rarsang mamanda awui mirinli ringkaphā samkaphang tharanli lapaiya. Awui mirinli kakhanang kachot samphangkahai tharanli lapaiya. Cho, nawui shimkhur ngathingsa kaji tharanli, ishāvawui shimkhurli maungmathingmara kho. Iwui ishāvawui ram, ramnaoli maungmathingmara da. Kha, iwui naowui mirinli kakhanang kharā tharanlila, iwui naowui mirinli ringkaphā otshot kashok tharanlila, cho, nawui shimkhur ngathingsa, khipā long leikhala kaji chi, igaharawui shimkhur ramli ngathingthuihaora da. Kha aja ithumna ringda leilakha, iwui nao hili, igaharawui shimkhurli mamashit ngasak theiakha, awui vang khipāna rānganingngaira? Iwui avawui avāwui, iwui ramnao kajiwui shimkhur marāngathingmara da. Ithum chi sakda khuira. Chiwui vang eina, ithum shanaobing hiva, shimkhurwui alungli caregiver kakhuiya kasāda, ina iwui ishāva ishāvāli leikashi yakha, iwui lan awuili mikida makashivam thāda, igaharawui ava avāli, igaharawui chinaongarāli, ramli kaji hi, i awui vangla focus sāphalungra, sakda khuimiphalungra. Thākha, iwui leikashi, iwui lukhamashan, shimkhurli lumashanna kaji hi, chili mapung kaphā rāki kajina. One sided mang china lukhamashan mapung maphāmana. Kakhaneli shimkhurwui alungli, awo ani hi rarruda, sāruda, mirar kashungruda, chotchāngda leiya jiakha, ali care khuikhami hi, ya lumashanna chang ishāwoli, ya lukhamashan ishānili, a rarhaira da, a ot masārarthura da, a khalatta mangathārarthura. Ina lukhamashanna ava sāhaoda, ina ali care khuiki kajina. Shimkhur kachungkha complain leida. Arihāva hina awoli mayangmana. Arihāva hina ani chili sheba mathāda masāmana. Ya, lukhamashan kaji, nawui shimkhurwui member leida khalei chākhawui ngachaili, lukhamashan kaji phaptāmeithuiki kaji chi preiva ina wo. Chieina ina lukhamashan otsak chi ina sāki kajina. Ishāwo hi, ishāni hi, ningwui kazāt kazāda leika, thākha ning ringphākhavai khi sāmira? Awui phasā hi chotda leika, mangathārarmada leika, thākha awui phasā chi, kakhanang kachot chi phungshapkhavaiwui vang, raikhavai ina khi sāmira? Hi iwui responsibility na. Lukhamashan chi, ina otsak eina phongshokki kajina. Ithum awo ani khanganaowa, preinao avung rāzangda leiakha care khuilāksa. Care makhuila i nothāhaora jiakha Bible na kahāng thāda, chottangda lei kaji theitheilaga nana malumashanmiakha, na Varivarali leishiya kaji kakapik kho, na sākakhaning kho. Nawui mirinli Varivarawui lukhamashan nana phaptāya jiakha, nawui ringrumda khalei chili ngaraikacha phap katāwui athishurda otsak eina sāmilu kajina. Ithum care khuisa. Hi ithumwui ot ngarutlāka. Shimkhurwui alungli, ithumwui alungli, ithumwui amui ngarāla paiya, iwui arihāna kajila paiya, ithumwui alungli widows, rameiva sākahai zangakha i hāngngainaiya. Ithum Tangkhulli khi do ithumwui zatkhanā hi. Mayarnao akhana apreiva thihaiakha khi hāng do? Yo, namang maokthuipaimana, na ngalā khuiphalungki kajina. Chong? Yo, akhara, na preiva thihaola? Namang maokthuipaimana, na ngalā khuiphalungki kaji kho. Laga apreiva chi agahara thihaiakha khi hāng do? Shimpanra jiakha, khāngkaserva. Kathāda shimpanra khala, rameiva akhana kathāda shimpanluira khala, naoli nothālaga, shimkhur awo anili nothālaga, kathāda shimpanpaira, khāngkaserva. Yo, khiwui vang do? Bible wui tamkachithei athishurda, Genesis li, mikumo da kasemli, Adamli semlaga khi sā Varivarana? Adamli yanglaga amang lonely sāhaowa jida. Amang ngachak yanghaowa. Mikumoli Varivarana kasemli longingness, khavaknao akhali ningkachāng kaji sangmikahaina wo. Mikumona sākakhui maning kaji. Ya, imang kaji hi maokthuipaimana. Iwui khavaknao akha, khavaknao akha, i eina ngayurda partner kajiwui feeling hi, hi Varivarana sangmikahaina. Shanaolila sangmi, mayarnaolila sangmi. Chiwui vang eina Varivarana mayarapa chili yanglaga, a longingness leihaira, ali kachikathā emptiness leihaira, chi feel sāra kajiwui vang shanao rāngasakna. Shanaola chi pampam, amang akha masāpai. Chiwui vang aja i ngalā sāda leilakha, ili longingness chi leihaoda, i khavaknao samphangda, i preikhar ngasā jida. Nawui mirinlila na kachikathā khavaknao akhali na ningchānga jihaoda, na ngalā kakhuidala, longingness chi ithum fulfill kasādala, ara Varivarana phākhavai leiya da, mayara chili apreiva thingasakhai tharanli, ngalāva chili akhara thingasakhai tharanli, oh, nava nagahara thihaola, napreiva thihaola, nawuili Varivarana sangmikahaiya longingness, khavaknao akhali ningkachāng kaji chi, ara chiva full stop namhaira machimana. Mikumowui khangachāli paklaga sangmikahai, kasemli zangkahai sāhaoda, gahara chila apreiva thihailakha, chili full stop manamla, still, I wish, ya, iwui khavaknao kaji hi, ya, ningkachāng, longingness chi, lonely sāhaomo, chi fill up kasā chi a ningchānghao. Ngaraichāda shanao chila agahara thihaiakha, ya, i gahara thihaira, imang ngachak yanghaira, ya, i eina ngarumkapaiya chong, ala longing sā kajidala. Chieina iva hithāda hāngngai kaji. Bible na, Paul nala, Corinthian lila kakapili zanglāka wo, Ephesians li kakapili zanglāka wo. Shanao akhanala, mayarnao akhanala, rameinao sāsālapaiya. Ali longingness chi, khavaknaoli ningkachāng chi, mei kachui chi leiakha, shimpanrun, ngalākhuirun. Mayarnaova khuipai, shanaova khāngkaser otna makhuipai, masāpai, machimana wo. Hiva Varivarana shanao akhali, mayarnao akhali longingness chi, loneliness chi fill up sākhangai chi leihaokada, nawui arihā chi, nawui naomayara thaklāk eina thihaiakha, example na, thihaida, shanao hina, ya, iva thāda hili pamra jila, chi awui choice na, phāya. Ana iva iwui longingness chi imang maokthuirarmana. I khavaknao akhana fulfill sākhami, fill up sākhami hi i ningchānga, darkar sāya jiakha, zatranu. Khāngserda zatki kaji maningmana. Hiva Varivarana sangmikahaiya ithumwui alungli leikahaiya pa hi fulfillness chi ningkachāngna wo. Chi nana kathāda mavālu da hāngsi. Ana ningchāngda, iva iwui wuklungwui leishat mei kachui leiya. Zatke jiakha respect sālu. Ei, zatlu jin. Khangserda zatki kaji maning. Kha hi kahāng eina, shimpan paphara majipaimana, shanaobing. Shimpan paphara majipaimana. Gahara khaleiya, apreiva khaleiya gahara akhali ngakum paphā khavai, ngapai khavaiwui right maningmana hi. Kha shimpan kharāna mi chili chālāk eina leiakha, nana chi samphangngaiya jiakha, zatranu, areha chili phaningmilu ani ngarābing. Irehanava masāpaimara kho machihaialu. Ali zakashinei da maphenhaialu kajina. Ava ngarābing, leikashi khikhala ithumna theikho. Leikashi kaji hi ithumna theiya, khiwuivang ithumla gaharali naoli leikashi kaji experience sāda leihaokada. Chiwui vang eina, nawui naongalāvana, nawui naomayarana, shimpanna, iva ali ningchāngai da ngalā khuilaga preigahar ungshung kahai hili, naniva maungshungpaimara da makhammihailu. Mangapak ngasakmihailu. Right mamimana. Bible na right mamimana khipākhali. Yanglaga nanaongalāva hi ashili khavā chi, inaongalāva, nani kayākha leishi sālala, nani kayākha leishingarok sālala, ashi shimkhur chiva chāmma, ashi shimkhur chiva maphāmana jihaoda, na hanunghaolu, na chili mavāpai phalungmara da ngakai ngasakra kaji masāmilu, khipākhali right mamimana. Matthew 19 wui 16 li kahāng thāda, Varivarana mayāda preigahar sāda ngakum kahai khipākhana mapāngmiluiranu. Aja Tangkhulli ishi shanaobing, matailāk eina ava sāda khaleibing, hikathā hi ithumna practice sāya wo. Naongalāva chi pailāk kahai thāda, khipālila chihosang yang, laga vāngakumhailaga, ai machāmana naongalāva, hishongpāli ngakumsangsak khuiunglui. Leishida ungshunghaira jiakha, ashili mavāpai phalungra, inaongalāvali vāngapaikhuilākra. Ngapak yangngasak. Khipna khipāda, Varivarana ngakum kahaiya, mei, ainna mamayāmada maungshungpaimana kajipa chiva ngakaimilu yo. Chili kahāng maningmana ina hāngda khalei hi. Kha leishingarok da mayāda, ainna makahap kajili kahāngna. Ainna makahapa ungshunghaira jiakha, preigaharli sāhaira ngakumhaira jiakha, ngakaimilui khavai nali right mamimana kajina. Wungnaolila right mamimana. Avāva nawui right la maleimana. Preiva ila igahara chili ungshunghailaga, i maningchāngmana, igahara nali i ngapakhaora. Ngapak khavai ili right mamimana. Varivarana ili authority mamimana. Bible na mamayām. Gahara nala preiva hili khuihailaga, iva maningchāngmana, ali pānghaora, katei khuithuihaora, nali right mamimana wo. Aruihon Tangkhulli zatkhana, shimkhurwui khararabingna chān ngazekmilaga, shangbingna chān ngazekmilaga, ain kakai makhaningli kahāng lo. Hangvungnaona chān ngazekmilaga tak makap ngapak ngasakra, mei Tangkhulwui ainli leisālapaiya. Ithumwui customary law li leisālapaiya. I chili mayatmara. Khristali khuisang kahaiya ithumbingwui vanga principle hili base sākahaina. Chiwui vang eina Bible na ithumli kahāng, shanao akha eina mayarnao akha Varivarawui mangāli preigaharna da ungshunghaira jiakha, khipākhana mapāngmiluiranu, chimana. China, chieina ithum shanaobing, avabing, kachikathā masākapaiwui vang nathumna acham mathāmada right khalei thākhamei na ngapak ngasak kahai tharanli Tangkhulli shoklāk kahai khi do. Nao chiwui vang maphaning khami tarākha leida. Pharākhui kahaiya nao chili lukhamashan malaikhuk kahai otsak tarākha shok chidala. Anili maungshung ngasakmara da ngapak ngasak hailaga khi hāngngarok to. Nashina ali makhuimara jiakha, naoli naru mashiman ngasakmara. Aya! Pharākhui kahai nao chi avawui nu mamanglaga thāda okthuira khalei. Pharākhui kahaiya nao chi khipāna nganao kakānna phāmeithui marao do. Pharākakhui avana nganao kakhuina best maningmarao do. Lukhamashan kaji ina theimeithuida, mikumoli avakna theimeithuida. Thākha pharākhui kahaiya nao chili, avavana na chong, ngalāva chili maningchāngthuda. Or nanaomayarana ngalāva chili makhuimara jihaoda, ishiva ngalāvali makhuimara. Naova khuira. Chieina ava china khi sā, ya ina pharākakhui nao hili malumashanla, iva ava akha sāda lumashanna. Ina nao nu shimānlaga ina nganaokāngai jiakha khi hāng, manganaopaimara, nu mashimānpaimara. Khipāna hāngdo chi, ava, ithumna hāng, ithumna hāngdai. Avāngarānna mahāngmadai hi. Mei, phasā kapaiwui vang maungshungmara chi ngasaksai chilala. Nao chichang chiliva, ava akha sāda ithumna phaptāhaoda, phap katā ina, cho, makhuimarai, kathāna, maungshungsakngaimada da masā kapai vang ini maungshungsai chilala. Nao hiliva lumashanna. Nao hiva avawui nu mangayiya. Nao hili best nganaokakā hi avana. Ina thei nana theida chong. Na machuk yanglu, nana manganaola, gaharawui ava china khanganaona phāmeimaraoka, pharākakhui avana phāmeimaraoda. Gaharawui achinā ngarā, azarva ngarā, akatuiva ngarāna, achon ngarāna, nao chili, nawui nao chili nganaokakāna phāmeimaraoka. Ali pharākakhui ava mashāna khanganaona phāmeimarao khala kajidala. Maphaningkhami chi. Lukhamashan theirek kahai. Bichar sāpamthuihaida. Lukhamashan otsak mashokkharar. Shanao ithumbingwui eina rāya wo hi. Chieina mirinli chikathā leihaisāla khanao khanāliva, ava akhana nao akhali leikashi lukhamashan kaji hi ithumna kathei sāhaokada, lumashan katheiva avava sālāksei kaji hāngngai. Ara, kakhaneli, athei asāwui alungli lumashan khami kaji maramli, ithum makchinaobing athei asāna da theimasuida khalei iwui shimkhur in-laws bingwui alunglila paiya, iwui khongnainaobingwui alungli pai, ramnaowui alunglila paiya. Ithum lumashanmi khangarok kathāda sāngarokra? Aja ithum Tangkhulnala haophok haira, drugs on war. Aja ithumwui Tangkhul hili challenge sālāk eina leida khalei akaiya kajiva, kashai kashak makatharwui eina, ari arai shichinlaga, zamkhor manglaga chotngasakda khalei hi akhana. Hiwui vangda ithum panglāk eina hotnada khaleina. Hina shimkhurli chotngasak haira. Hina preigaharli sāzā haira, khangashikwui apongli. Hina shimkhurwui leishat sākhai haira. Hina shimkhurli kathi kasār shoklaga chara tāda rameinao vāhongnao sāngasak haira kajiwui vang, ya, hi masāngasak phalungmara da ithum drugs on war hi seihā kasā eina church na singkara da hi haophok haira da. Otsin singphok haira da. Hiwui vang ithum ngarumlaga chān ngazekphok haira da. Seihā kasā khuikā ngarok haira da. Nawui shimkhurli chikathā khamang kazāwui makatharwui vangda chara katā shimkhur chi na ngasāda leika, mangasāli. Na ngasāda leiakha nali lumashan. Ya, nawui shimkhurla chiwui alungli zanghaolu dei chang. Makazanga ithum mi kayākha leida lei. Aja iwui mirinli, iwui shimkhurwui alungli drugs shichinlaga, zamkhor manglaga da, kashai kashakwui apongli matharthuda kaji problem i matheithura. Iwui shimkhurli chi mazangthuda i experience masām. I thāda experience masāmana kajila tarākha zangda leira. Ara ina hi hāngkhangai. Aja Manipurwui cabinet bingnala zam khayor hi mayāhaosa. Law na, ainna hi bind masāluisei da legalize sāmihaora dala shokda lei. Mi kaikhava ringphāra da. Oh, ara athangva zam hi ngathumna yordala. Ara phongshir eina yorpai haora lei da. Iya business sāpai haira. Zangda leira ko. Business sāpai haira kaji mi zangda leira ko. Avangarābing, ina hi pankhangai hi. Tangkhulli number 4 shailaga suicide kasā. Hi self suicide lākdala. Thida khaleiya gahara naomayara tarākha zanghaira. Zamkhor, ari arai shailaga, manglaga, shimkhur rot marat ngasakda khalei tarākha leihaira. Khipāna yor khalei? Kashaiya pā chiva ashi agahara dala. Kashaiya pā chi ashi naomayara dala. Kha khipāna yor? Preiva, nana mayor. Nana mayorda. Miwui shimkhurva naova thida lei ko. miwui shimkhurwui agahara thihaida, rameinao sāphokra, malumashanmala? Rameiva chili malumashan. Avā avāva awui naomayara thihaoda, ning makapai thāda leihaida, khananghaira. Nava malumashan. Nawui shimkhurliva chikathā mazangmada chong, chiwui vang na theirek haolala? Iwui shimkhurliva mazangmada iya khangashai matheimana, na theirek haolala? Ina atam akhali, achon akha, achon amei preikharnili, shimli zanglaga samphangda hāng. Amei achon, aja Tangkhulli, Zamkhorna, ari araina, number 4 na thida khalei, hina shimkhurli rot marat ngasakda khalei, chara tāngasakda khalei hi mathei do, ya theiya. Makhanangna, makhanangna do, ya khanangnaya. Ya, chikathā mashok khavai, khikhi kha masāngai do, ya sāngainaya. Chikathā kham khavai, khi apong sāsi khala thāda, apong maphāngai do, kham khavai apong maphāngai do, ya phāngainaya. Phālāk haira. Nashina number 4 ngathumda yorda khalei chi tanghaolu. Nashina zam ngathumda yorda khalei chi ngasāmhaolu. Nashina pharmacy wui ari ngathumda yorda khalei chi ngasāmhaolu. China ina kahāng. Shokda khalei, chotda khalei, chara tāda khalei hi, khanang ringshida khalei hi, na theiya chiakha, na chiwui vang wuklungwui khangaphao chi nali leiya chiakha, mashungkhuisa chiakha, ngasāmhaolu. Aja rāzangda khalei avangarābing, na pharmacy sholaga ngathumda makhaninga chi yorakha, ngasāmhaolu cho. Nawui shimkhurna ishi shimkhurwui business na da, ishi shimkhurwui income ungkhavaina da sāda khaleiya, number 4 khayora zangakha, ngasāmhaolu. Na Khristali theiya chiakha, na Varivarāwui lukhamashan samphanghaira chiakha, nawui mirinli Khristawui lukhamashan ila samphanga, ila Khristawui mina da nana hāngda leiakha, Khristawui lukhamashan chi mi kateiwui vangla nala otsak eina sālasa. Ngasāmhaosa. Miwui shimkhur chara tāda khalei chi lumashannaya. Rameinao pemkahai chi lumashannaya. Rameinao pachungsang ngasakluiyasa. Naowui vang eina avāva yaruili mazat khaleng chi lumashannaya. Ning haklāk eina mazat kapai chi lumashannaya. Cho, ngasāmhaosa. Khristali theiakha kajina. Nana Khristali khipākhala matheiakha, iwui mirinliva, iwui shimkhurliva, ishi shimkhurva Varivarāwui lukhamashan matheimana chiakha, ya i khi hāngluira nali. Ishi shimkhurwui mirinliva, kala iwui mirinliva, Jishuwui leikashi, Jishuna hiyākha lumashanmi kaji, iya matheilākmana chiakha, ya i nali khi tui eina hāngra, mahāngmara. Na phap matāmara. Kha hiva, Varivarāwui lukhamashan theikahai ithumbingwui vangva, ithumli Varivarāna kakaso, nala, nawui china, achina chili lumashanmina. Kala lukhamashan hi otsak eina sālu. Ya lumashanna chang, hānglaga matanghailu. Nawui ramnao, nawui khongnai, ari araina shailaga thihaiakha, na kathi service li mavā. Shimkhurna so so chapda khalei chi na vātheida. Ya mina chapai kathāda ila chara tāya, lumashanna. Nawui lukhamashan chi chili tanghaorala? Ya lumashanna, chili matangpaimana. Hiva wuklungwui khangaphao hili matanghaipaimana. This is not just a feeling. Ya lumashanna da phaninglaga tanghai maningmana. It is more than feeling. Action zang jina. Motivated by action kajina. Hiva otsak eina lumashanakha i ngasāmhaora dala. Awui vang kaphāpa chi i machukhaora dala. Hili kahāngna. Ithumwui khongnainao kathi kasār shokakha lumashanna. Sāmikhavai khikha maleimana chang, kha lumashan haida, ashi shimkhurli, ashiwui vangda comfort ithum mikhavai, phungrumda leikho kaji phongshok khavai ithum vāpamngarumda. Seihā sāmida, phungkashap Varivarana pangshapmilu, seihā sāngachon phalungra. Ashiwui darkar kasā khavāt khi lei, vāyangsang phalungra. Ithumwui shimkhur khongnaili, awo kasār, ayi kasār mang pamda, tarānao mathāda matākhuirarakha, kashakazā mathāda masākhuikharara awo ayi kasārnao leiakha, lumashanna chang animang okthuida, otsak eina khikhala vāsām, hi Women Society einala sāmipai. Shimkhur lungli, ramnaowui ngachaili, ithumwui khongnaili, ithumwui alungli, rameinao leida, akhalatta masākhuitheithura, mangarinkhuikharar leiakha, society nala vāsāmmilu. Awo ayi kasārnao leida lei, masākhuirarla leida lei, mangarinrarla leida lei jiakha, society nala khikhala, awui vang phākhavai chi vāsāmmilu. China, Varivarawui lukhamashan kaji hiva number one li, miwui suffering, miwui pain, khanangda khalei chi thei kaji number one li. Theilaga khisā, kathei eina ngasoda, wuklungli ngaphao kaji, ya lumashan chang, condition chi hithāda leida chang, da wuklungli ngaphao. Laga number three, otsak eina, ali kathāda relief sāra, ali kathāda comfort sāra, awui vātda khalei chi kathāda chipemra da action kazang hina. Chieina ithumwui alungli, ithumwui ngachaili ringrumda khalei alungli, iwui achina china, iwui khongnai china, khanangda chotchāngda lei jiakha, khi apong eina ina ngachonlaga relief sāpaira. Mei, katonga maphungrar sālapai, kha a little action hinala, awui vang ngachonlāk kahai ngasāsāra. Chikathā chila ithum sāmisa kaji hāngngai. Ara stranger wui compassion kakathuma pa hina. Ithumna matheilāk kaji mibingli lumashan khami. Ithum Bible katamnao kachungkha hāngda, testimony leida. Athumna khi hāng, ya, iwui mirinli i Varivarali otram ngathāngaiya. Chiwui vang eina i Bible tamkhuingaiya jiakha, i paisa maleimada matamrarmana kaji tarākha leida. Paisa maleimada matamkharar. Nawui vangva matheikhamasuinao dala. Kha Varivarawui vang i otram ngathāngaiya, hi sāngaiya jilaga, lan maleimada masārarmana kajibingli, cho, ngachonmilu, chihomilu. Iwui mirinlila kachikathā mina ili lumashanmida, iwui vang sāmikahai i mirinli kachungkha testimony leida. I atam akhali maphaninglākla, thāda mirinli kahaolāk kahai akha leisāda. Jerusalem tour vāngaina da kahaona da, kha iwui pāngli maleilāk kajina da. Vākhuikhavai apongla malei chi, matikla maning kajina da. Ina TBCA li pamda leilakha atamli, shimkhur akhana ili maphaningsālākla, nawui vang ticket book sāmiser haira, arrange sāmiser haira. I eina mipa chi khangasunla maleilākmana. Ina ali mathālāk eina theikhamasui mila maningmana. Ina Jerusalem tour zatngaiya da kakahao, okathuili khipākhalila i mahāngshokmana. Varivara mangli hāngshoklaga pamkasāna. Nali Jerusalem tour vāngasakngaiya da ishi pareikharnina, seihā sālaga, nawui ticket book sāser haira, arrangement sāmiser haira. Na vāulu. Matakhak. Chi khavai eina khi samphang, shitkasang pangsang kaji. Varivarawuli shitkasang hi, kala i Varivarali otram ngathā phalungra leidai kaji, ili shitkasang, takahak kapangsang ngasakhaoda. Apam chili Khristana hili phainaisanglaga zatsai chang kaji, i khalattana vāzatlaga apambing chi iwui mik eina vātheimamanlaga, ya Varivara, hili nana atam akhali zatsai chong, aja hithāda kazat, ma, na atam akhali hithāda rālāka chong. Chiwui shitkasang eina i aja sālākra nawui mingwui vang. Shitkasang pangkā ngasakta. Shimkhur chiwui vangva, lamai lan khaleiya shimkhur sāhaokada, ili kateonao lapaiya, ashina hānga. Ai kateonao mangai cho, nawui mirinli sākhami. Iwui vangva kahak khangasāhaoda. Mathei masuilāk sālapaiya. Miwui darkar yanglaga sākhami kaji hi, awui vang phākhavai sākhami kaji hi ringphānai. Aja nathumna, Women Union na, Tangkhul shanao, Varivarali otram ngathākhavaiwui vang, lairik chuimada tamkhuikhavai da contribution kasā chi, nathum khipāli sānikhala matheisāmada, office mibingna hānga. Khipāli sānikhala matheimana, thāda sāsei cho kaji eina, katheinaola mathei, makatheinaola zang, katongana ai cho da assembly na tuitakhui chi. Laga office na, thākha khipāli sāngasak chi, jiakha, ngayaileili sāngasaksei, da tāhaowa da, nali kapang haira na vālu cho. Ina matheikhamasui mi kachungkhawui sharuk zanglaga, aja ili thāda semkhami dala. Varivarawui vangna jiakha mathei masuilala, ava stranger na, makhatheinaona jisālala, ai, Varivarawui vangna jiakha, darkar sāya jiakha, ila sharuk khuira, nathum sharuk kakhuidala sālāksa. Lumashanda miwui vang khamathā sākhami kaji chi ithum hi mamalaisa kajina. Hili matailāk eina, hi sāda khalei katonga, Varivarana lumashanna da sāda khalei katonga hili saklāk kahai akai akha chi khikhala jiakha, without any judgment. Bichar masālākla sākhami. Hi very important. Varivarana ili lumashan khami chi, Jishuna ili lumashan khami chi, bichar masālākla lumashanmi jidala. No judgmental. Ali lumashanngai, thālala, thālala. Ava maphālaga, ava ili malumashanlaga, ya, mipaili lumashanngai, nave. Thālala, i ali mayangtheimana. Thālala i mapheomirarmana. Varivarana ithumli lumashan khami kaji hiva judgment maleilākmana. Ngayaileili lumashanmihaoga, thāda lumashanmi kahaina. Awui khayon khamāng chi yangkhai kahaina. Hithālu kajina Bible na ithumli kahāng. Varivarawui lukhamashan kaji hiva judgment maleimana. Bichar masānganaomana. Lumashanna jiakha thāda lukhamashan. Nawui khongnainao akha chili, nana lumashanngailāk eina phaningkhuiakha, ai, thālala ava ili, iwui thari khangapai pānda ningkhāna. Thālala ava ili khamashata pānda ningkhāna kajiwui judgment hi mazanglākla lumashanna jiakha atang eina lukhamashan otsak sālu. China chi. Chithāda ithumna Varivarawui lukhamashan chi ithumwui achinābingli sākhami tharanli, Varivarana Bible na kahāng, Proverbs 19:17 li, nana kachikathā khangazan akhali, kachām akhali, nana sāmikahai, khamathā sāmikahai kaji hi khili pāndamkhala jiakha, nana sākhami chi Varivarali nana mising kasā kathāna. Lending God jida, nana Varivarali lend kasā, mikasing kathāna, nali mataimeida ana milākra. Nana sāmikahai chi arema masāmara kajina. Arema mashimānhaimara. Nana aja kachungkha masāmirarlala, mik eina theida khaleipa chili lumashanna da kateonao sākhami hi, chiwui sāman leisāra. Chiwui sāman leisāra. Hili, ina nothākahai, ithumwui alungli second point chili, Exodus 22 wui 25 na kahāng chili, loan kachishot, mili darkar kasā, pheisā darkar kasā mili khami kaji hili, loan kasā kajili interest makakhui. Ai, i interest khuiranna, makhuiranna, hi moreina ma, morei maningmana da i debate hi, i kuplāk eina chiwui mavāmara. Kha hili Bible na rinsida eina kahāngva, kachikathā nawui achināna awui vang saknāhaida, kathi kasārwui vang lapai, kakhanang kakazāwui vang lapai, kachikathā arui arui, a maleithuda, a chamhaoda, a vāthaoda, lan darkar sāya da khalei chili, ali interest makhuimilu kajina. Chikathā mi chili interest makhuimilu. Nana pheisā khami chi shuksāga kaji chi interest makhuimihailu. Khiwui vang khala jiakha, a chotda leihaoda, capital eina da masamphangkharar. Chiwui vangda shukda khalei. Laga chili nana interest yākha eina kannamshānlaga awui vang ritmeihaoki kaji. Chieina hikathāwui situation hiliva nathum interest la mapolu. Kha singsāngasaklu. Darkar kasā chili nana mila mihaira. Ai katonga mamipaithura jilala, michaokahai masāla singsāngasakranu. Awui mikapai atam chili miranu. Kakhuiapala mapairekranu. Bible li ayala hānghaira. Kakhuiapala mapairekranu. Matheirekranu. Mikakharan chi mikaranu. Atam chi athishurda hotnaranu mikakhavaila. China hi. Leikashiyabing, arui ithumna theiki kaji, lukhamashan kaji hiva Varivarawui eina haophoka. Varivarana. Ana ithumwui mirinli lukhamashan hi, hithāya kaji iwui mirinli samphanghaira jiakha, ila ichinā chili lumashan phalungra. Ina malumashanmithura jiakha, theirekhaira jiakha, Jishu Khristali leishiya kaji hi i kakapikana kajina. Chi i leikashi mapung maphāthura kajina. Arui seihā sākhuingai. Arui seihā sākhuingai. Nawui mirinli Varivarawui lukhamashan samphanga jiakha, Varivara ningshihaira. Ningkashi misa. Nana ili mirinli leishikhami, lukhamashan ina samkaphang thāda, inala iwui chinaongarābingli, achinangarāli ila lumashanka, ili lumashanshap khavai pangshapna. Lukhamashan kaji hi feeling chili kahāng maning ko. Thāda lumashanna da kaphaningpa hi maning ko. Otsak eina i sāga da pokhuisa. Pangshap pokhuisa. Number 2 li, thuikahai mirin chili nana lukhamashan matheilākla, sāphaphā haida, mili khanang kahai, chot ngachang ngasak kahai leisālala, Varivarali kapheomi. Ning ngateisa. Ili pheomilu. Iwui ringvākida khalei mirinliva, society hili khanangda chotda khalei hi, iwui mik eina kathei akha, iwui khanā eina kashā akha, ya, lumashanna da, lumashan katheiva akha sāda, iwui otsak eina i sāga, i ringthuihaoga, ili ngachon, ning khangatei eina ngasoda ithum khangachonna posa. Varivarali pangshap posa, arui shākakhui hi eina ngasoda, ithum katonga akhon shoklaga arui Varivarali, ithum achichāna kathāda hāngphatngai, kathāda pokhuingai, ithum commitment na akhawui lungli seihā sākhuisa. Katonga mass spoken prayer sāsa.